Kapena kuchosa mafumu. Isaac Salima ali ndi ripoti. Tsopano kwatha zaka 17 kuchokera pamene anthu a mtundu wa Alomwe pansi pa Mulhako wa Alomwe adayamba chikondwerero cha mwambo ngati uwu. Malo ake ndomwe aja achonde kumulanje kumene kumachitikira zonse. Chaka chino kumaloku kudakumana anthu ochulukanso, pamene ambiri adachokera m'madera osiyanasiyana kudzakhala nawo pamalowa, pamene pamachitika zinthu zambiri monga kugulitsidwa kwa mankhwala, chakudya cha lokolo komanso magule osiyanasiyana. Mlendo wolemekezeka pa mwambowu, a Peter Mutharika, amenenso ndi mtsogoleri wa gululi, adatengerapo mwayi pakukumanaku kuyankhulapo zinthu zina zimene akuona kuti sizikuyenda bwino mdziko muno. A Mutharika mwachitsanzo ananenapo kuti anthu ena amene amagwira ntchito mboma mdziko muno akupitirira kuzunzidwa malinga ndi kuti ndi Alomwe. Iwo ananenanso kuti sakukondwa ndi mchitidwe wa anthu ena andale amene amakakamiza mafumu kuti adzivina m'misonkhano yawo powaopseza kuti awachosa ngati satero. Iwo anati ufumu umachokera ku banja, kotero kuti anthu ena asamaopseze mafumuwa kuti angawachose. Imene ndani nazi sizikhuza Alomwe okha ayi, komanso anthu ena kumvuma, kumpoto ndi ku Southern Region akuvutika kwambiri, akusankhidwa kwambiri, kuzunzidwa chosali mtundu wina, kuti mtundu umodzi wokha umene pakali pano ukusangalala. Choncho ine kuti tigwirizane kwambiri ife Alomwe, kaya Yao, Katumbuka, Kasena, Kangonde, Kalamba, Liamba, tonse ndi amodzi. Choncho ndi boma limodzi, banja limodzi, tipitize kugwirizana mbona zimenezo. Mfumu ya Alomwe Paramount Kaduya, amene adayankhula kudzera mwa wayimirira, nawonso adayankhulapo pa mavuto amene anthu mdziko muno akukumana nawo, ponena kuti izi ndi kamba ka vuto la utsogoleri. Iwo adati anthu mdziko muno ali pa chipsinjo komanso cha njala. Woyimira zipani zosiyanasiyana mdziko muno adali nawonso pa mwambowu. Malinga ndi amene amayendesa mwambo wa chaka chino, a Felix Tambulasi, chaka chino agwiritsa ntchito ndalama zokwana 180 miliyoni kwacha pa mwambowu. Mtsogoleri wakale wa dziko lino, malemu Bingu wa Mutharika, ndi amene adakhazikitsa gululi mchaka cha 2007, ndipo kuchokera apo gululi lakhala lochita chikondwerero chawochi chaka ndi chaka. Akuluakulu kumachinga ati boma lachita bwino pa ntchito yolimbana ndi kuthetsa maukwati komanso mimba za ana kuchokera mchaka cha 2021. Mtetezi wa ana ku dera la mfumu yayikulu Mlomba, a Vincent Matiki, wati chiwerengero cha maukwati a ana chatsika kuchoka pa 90% kufika pa 30% mu project yotchedwa Social Transformation for Ending Child Marriages. Blessings Tambala walemba ripoti lomwe akuwerenga Elvis Howahowa. Polankhula pa ulendo wa masiku awiri wa atolankhani kumadera a mafumu a Mizinga, Adamson ndi Mlomba, mtetezi wa ana ku dera la Mlomba, Vincent Matiki, anati project ya Social Transformation for Ending Child Marriages yabweretsa kusintha ndi kulimbikitsa maphunziro mbomali, pomwe ana ochuluka achotsedwa m'mabanja ndi kubwezeretsedwa ku sukulu. Chomwe chachititsa kuti mwina kapena chiwerengero cha ana chitsike ndi upangiri omwe anzathu a Youth Response anatipasa kunoko, komanso kuti mgwirizano womwe unalipo pakati pa mwina CVSU, komwe kuli ma officers ochokera mu department zosiyanasiyana za boma, mogwirizana ndi ma community stakeholders amene ali kunoko kwa senior chief ya Mlomba ngati chief forum. Ndazoona ndi mmodzi wa ana omwe adalowa m'banja ali ndi zaka 14, koma anachotsedwa ku banja ndi kupitanso ku sukulu pansi pa project iyi, ndipo akuyembekezeka kulemba mayeso a standard 8 a chaka chino. Iye akufotokoza. Nali kubanja, ndili kubanja ndi omuna amandipangira nkhanza, akundipangira nkhanza, ndanapezeka youth kundiyendera, akundiyendera chochiyamba kundipisa kuti ndibwere ku sukulu, ndi ndinavomereza kubwera ku sukulu. Panopa ndili ku sukulu, panopa iyi maphunziro akuyenda bwino. Ama achinyamata anandilimbikitsa ndipo anandigula zipangizo monga makope, uniform ndi zina ndi zina. Bungwe la Youth Response lidaphunzitsa makalabu a achinyamata, magulu a amayi ndi ena okhudzidwa ulimi wa mthirira, ntchito zamanja monga kutsoka zovala za atsikana nthawi ya nsambo, mwa zina, kuti adzitha kuthandiza ana omwe abwerera ku sukulu ndi makope, mayunifolomu komanso fees akagulitsa zinthuzo. Aubrey Banda ndi wapampando wa gulu la achinyamata la Timveke lomwe likuchita ulimi ku dera la sub TA Adamson, ndipo akufotokoza momwe ulimi wawo ukuthandizira. Ana aja akamakhala kuti akusiya sukulu kumakalowa mbanja, amakhala kuti ali ndi zifukwa zimene akuchokera kubanja, akuchokera ku sukulu. Nde zambiri tikafufuza timapeza kunena kuti umphawi ndi umene ukumapangisa ana aja kuti azikalowa mbanja sanakule. Tikachosa kumabanja kuja ndikuti abwerere ku sukulu, tapase thandizo loyenera kuti azikathandizika mwina monga makope, zolembera komanso school uniform. Ndiye tinaona kuti njira yabwino kwambiri yopezera zinthu ngati zimene zizi ndi ulimi. Pakadali pano, mkulu woona za ntchito ku bungwe la Youth Response for Social Change, a Priska Inani, ati ndi okhutira ndi momwe anthu akumudzi akutengera mbali pa ntchito yothetsa maukwatiwa. Mothandizana ndi ma stakeholders athu amene tikugwira nawo ntchito kuchokera ku boma komanso ku community, kuchokera mu chaka cha 2021 kufikira chaka cha 2024 takwanitsa kuthetsa maukwati okwanira 320 ma TA6 amene tikugwira ntchito. Project ya Social Transformation for Ending Child Marriages, yomwe ikugwiridwa ndi mgwirizano wa mabungwe a Youth Response for Social Change, Forum for Youth Development ndi Nayuchi AIDS Network ndi thandizo kuchokera ku USAID, ili kumadera a mafumu 6 boma la Machinga. Gulu lina la Malawi lomwe akulitcha Patriots alikhazikitsa ndi cholinga chothandiza ntchito za umoyo komanso chipatala mdziko muno. Wapampando wa bungweli, Akamuzu Chibambo, wati bungweli ndilongozipereka komanso silikuchita ndale. Achibambo ati bungweli lizigwira ntchito yosakasaka thandizo la zipangizo za chipatala komanso mankhwala amene azipereka mzipatala za boma, makamaka zakumidzi. Zambiri mu lipoti ili la Lweleni Mpasa lomwe wawerenga ndi Bena Chiwanda Miya. Achiwambo ati bungweli lakhazikitsidwa pa nthawi imene zipatala zambiri za boma zikukanika kupereka thandizo lokwanira kwa anthu ofuna thandizo, makamaka ku madera akumidzi. Bungwe limeneli linabadwa poona mavuto amene Amalawi anzathu akukumana nawo mzipatala, ndipo ifeyo pansi pa bungwe limeneli tapeza mankhwala komanso zipangizo zoti zikafikire chipatala chilichonse m'Malawi muno cha boma, kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa. Ndipo mankhwala onsewa amene tapeza akukwana makontena akuluakulu 50, kutanthauza kuti chipatala chilichonse, tili maboma 28 muno, ndi kutanthauza kuti boma lililonse lilandira ndithu kontena imeneyi. Kwa kontena imodzi, mankhwala awa ndi zipangizo zake zikukwanira 1 billion kwacha. Ndiye kuti pamenepo tikukamba nkhani ya 50 billion kupita kutsogolo. Ndiye kuti boma lililonse, central hospital iliyonse, chipatala chilonse cha boma komanso zipatala zina za mission monga Likuni kandi za machalichi nazonso pamenepa zilandirapo. Kuphatikiza pa thandizo la zipangizo komanso mankhwala, bungweli laperekanso basi ku nthambi yophunzitsa ukadaulo wa mano ya Oral Health Sciences pa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS. Dr James Mchenga, omwe ndi mkulu wa nthambi ya Oral Sciences ku sukulu ya ukachenjede ya KUHeS, ayamikira ntchito za gulu la Patriots. Basi imene ithandiza kuti tidzipita nkumakapereka ma utumiki amenewa, chifukwa mbasimu tiyikamo mipando ya dentistry iwiri yoti no tingathe kupita kumalo kumene kulibe china chilichonse, koma kumeneko tikapereka ma service ofunika, kukachotsa anthu mano, kutsuka anthu mkamwa, ngakhalenso kupanga zina zimene zili zofunikiranso. Komanso tizikatha kuphunzitsa anthu ali ku community kwawo konko, ali kumudzi kwawo konko, moti osachita kubwera kwa ife, ndiye tikathe kuwaphunzitsa anthu kumalo kwawo komweko. Ntchitoyi ikutsogoleredwa ndi gulu la akatswiri a ntchito za umoyo komanso atsogoleri a m'madera ndi cholinga chopereka njira zochepetsera mavuto omwe anthu akukumana nawo posaka thandizo la kuchipatala. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kunena izi. Days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Sorry, pepani. Ah, ah, Bwanji kodi? Cholembera chili, bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Wina. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone: Blantyre, 0888 107 261; Lilongwe, 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Za nkhani zathu ndi ripoti lapadera. Mtolankhani wathu Esnat Tembo akutitengera kwa Chinsapo mu mzinda wa Lilongwe, komwe anthu apeza njira yothana ndi kugwiritsa ntchito ana komanso kuwaonesera kuti ufulu wawo ndi wamaphunziro sukuphinjidwa. Brenda Kayo ndiyemwe wawerenga ripotili. Amayiwa amawaneneza nawa ku gulu la Forum lomwe lidapangidwa m'mudzimu ndi cholinga chofuna kubwezeretsa ana ogulitsa malonda ku sukulu. Anyamata a gulu la Foramuli amagwira ana omwe akupezeka mu msika nkuwalanda malonda ndipo amawapititsa ku sukulu. Izi ndi zimene anthu aku Chinsapo akupanga pofuna kuonetsetsa kuti ana onse akukhala ndi ufulu wopita ku sukulu. Mkulu wa Foramuyi, a Ibrahim Muhammad, ati gululi lidapangidwa ndi thandizo la polisi aku Area 30 komanso ku Area 3, kuphatikizapo amfumu a derali, ataona kuti ana ambiri samapita ku sukulu, m'malo mwake amakhala akugulitsa zinthu mu msika komanso m'malo onetsera kanema. Mkumano pakati pa apolisi ndi anthu a mderali udapereka mphamvu ku gulu la Foramuli kuti lizitha kugwira mwana aliyense wochepera zaka 18 yemwe akupezeka mu msika kuyambira 8 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Mmodzi mwa mamembala a gululi, a Frank Chester, akufotokoza kuti anthu ena mderali ndi olakwa poti amasiyana awo msukulu zapamwamba ndi kulemba ntchito ana ang'onoang'ono kuti azikwagwirira ntchito. A Chester ati kumakhala kovuta kudzudzula mchitidwe oterowu, choncho amapempha apolisi kuti awathandize. Pali anthu ena amatenga ana awo kumapita nawo ku sukulu, matenga makalemba ti anati ng'ono ta zaka 7, 5, 6, matemba ntchito zikusa facilities ndi ntchito ngati umenewo. Chisapo sukufuna kufuna Chisapo watsopano. Mkulu woyang'anira msika wa Chinsapo, a Pipe Black, ndi wodzala ndi chimwemwe pa zomwe gulu la Foramuli likuchita. Nkhani imene ife tikuyilandira mwamtendere komanso mwankhokomo kwambiri, chifukwa chonena kuti kuloko kuli ana akulu amene amachoka mmakokamu kubwera kuno kusika kumati matiuza kuti kati tuguleni masi, kaguleni zakuti. Pana amenewo amakhala ngati pena pake kumbali yake sitiona bwera, timapirikisa kumasativa ngeno kubwera kwa police forum timakhala ngati tikugwira na mayi, komabe sitikulepera kuti mwina anaja athandizidwe monga mmene zikufunikira. Apolisi ati iwo ndi onyadira pa zomwe anthu akwa Chinsapo akupanga. Mneneri wa polisi mu mzinda wa Lilongwe, Hastings Chigalu, apempha madera ena mdziko muno kuti atengerepo chitsanzo pa zomwe anthu akwa Chinsapo akuchita. Funa kuti anthu akhale ndi umwini, achitenge chinthu chokuti ndi chawo, chikuthandiza iwowo. Ndiye dayamba kuchigwirizano, ndiye akwa Chinsapo ataona kuti anzawo achigwirizano ndithu, kuchigwirizano akupanga enjoy ndithu zabwino zimene zochitika kuti ana sukulu, nthawi yoti ya kusukulu amapeza kusukulu, nthawi yone kuti aweruka pamene mwina amakhala kuti mwina kumasewera, kumapanga zina kapena kuonera ma video shows. Iwonso adatiyitana ndipo takhala tikugwira nawo ntchito ndi kumene kuso program yawo. Makamaka tidafuna kuti tikapita misika muja tikumakumana ndi adindo a misika muja, machairman ndi ena onse, kuti paokhaso iwo aja azakhala ngati apanga komiti kuti ola ifeyo kulibe, koma atati mwina mwana amuona akugulisa malonda papasidwa ndi makolo ake kaena adamulemba ntchito, iwo aja akhale ndi udindo otidziwitsa ife apolisi kapena omutenga mwana ujayo. Kupitisa kwa makolo ake kwa amene amutumaja kuti mwana uja abwerere ku sukulu kuti pazikhala dongosolo lokwanira. Bungwe loyang'anira maphunziro la Civil Society Education Coalition, CSEC, layamikira dera la Chinsapo pa njira zomwe akuchita poonetsetsa kuti ufulu wa maphunziro wa ana ukupita patsogolo. Mkulu wa bungwe la, Benedicto Kondowe, ati kubwezeretsa ana msukulu mderali likuthananso ndi mchitidwe olemba ntchito ana achichepere. Komabe iwo ati ndi bwino kuonetsetsa kuti izi sizikupereka chipsinjo kwa ana komanso mabanja awo. Nkhani imene ikuchitika kwa Chinsapo ndi nkhani yosangalatsa kwambiri, kuti anthu akuzindikira kufunika kwa maphunziro, kuti anthu amudzi amagwirizana ndi kulanda katundu amene ana amene akuyenera kukhala ku sukulu akugulitsa mtawuni, komanso kumayankhulana ndi makolo awo. Ichichi ndi chizindikiro chonena kuti ma community members ali ndi chidwi kwambiri pa nkhani ya sukulu. Koma tinenenso kuti ndikoyenerera kuti ndondomeko zimene akhazikitsa ziyang'anenso zina zimene zingathe kugwera kwa ana, kuti mwina atha kuzunguzika malingana ndi njira zimene anthu akumudzi akugwiritsa ntchito. Komanso tiyang'ane kuti kodi chimene chimapangisa ndi chani? Kwakukulu ndi nkhani yokhuza umphawi. Ndiye pamene ma communities akupanga zimenezi, papezeke ndondomeko zimene zingathandizire kuti ma communities aja akupasidwa mwayi wonena kuti atha kuyima pawokha. Oona za maufulu wa ana, Jennifer Mkandawira, ati ngakhale makolo ndi oyang'anira ana ali pa umphawi, mwana aliyense akuyenera kupitabe ku sukulu. Amkandawira ati malamulo a dziko lino amapereka ufulu kwa mwana aliyense kuti akuyenera kupita ku sukulu, ndipo kutumiza mwana kuti akachite malonda kumasokoneza maphunziro a mwanayi. Unduna woona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo uli ndi udindo osamalira ufulu wa ana mdziko muno. Mkulu yemwe amayang'anira zokhudza ana ku undunawo, a Justin Hamera, ati ndi okondwa kumva kuti dera la Chinsapo lili ndi chidwi pa ana pomwe akuwabwezeretsanso msukulu. Dziko la Malawi likufunika nzika zophunzira bwino kuti litukuke. Amalawi oposa 62 mwa 100 aliwonse alibe nyumba zabwino zokhala. Lanena izi ndi bungwe la Habitat for Humanity lomwe limalimbikitsa kuti anthu azikhala ndi malo abwino okhala. Themba la Mathemba Chikulamayembe 13 yapempha Atumbuka mdziko kuno kuti akhale ogwirizana ngati akufuna kuti kumadera kwawo kukhale chitukuko. Mfumu Chikulamayembe yati anthu ogawanikana amakhala pa ntchito yokonza mikangano yawo m'malo momanga chitukuko. Samkalimira ali ndi ripoti yonse. Mfumu yaakulu ya Atumbukayi inayankhula izi kumwambo wa chaka chino wa chikhalidwe wa Gonapamphwanya omwe unachitikira ku malo a chikhalidwe a Kadomuliro ku Bolero m'boma la Rumphi. Mfumu ya Nkhamanga inabwerezanso kunena kuti iyoyi ndi yokhayo yomwe ndi themba la Mathemba Chikulamayembe, ndipo anachenjeza anthu ena omwe akuti akumachepsa ufumu wawo ponena kuti lamulo lidzagwira ntchito. Tinali ku khoti, khoti linabwezeranso ku royal family, ndiponso zitatha zinapita kwa a royal family atasankha, zinapita kwa president, ndiye anasayinira kuvomereza kuti ineyo ndikhale mfumu Chikulamayembe. Ndi chimene ndimatanthauza kuti akulibenso wina wosankhidwa ndi ineyo. Ndiye amene akunena zina zake kumbali akukoswa malamulo. Koma Chikulamayembe ndi ineyo. Poyankhula molingana ndi mutu wa chikondwerero wa chaka chino omwe umayendetsa maphunziro a atsikana, themba la Mathemba Chikulamayembe anachenjeza amuna ena omwe akuti akumanyengerera atsikana pomawasokoneza sukulu ndi cholinga kuti asapitirize maphunziro awo kuti adzakhale nzika zodalirika. Wachiwiri kwa nduna yoona za boma ang'ono komanso chikhalidwe, a Owen Chomanika, omwe anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kumwambowu, anati mafumu akuyenera kuti adzigwirizana ngati dziko la Malawi likuyenera kuti litukuke. Sitingamakambe zoti Amalawi akhale pamodzi tisanakambe zoti ngati mtundu akhale pamodzi, chifukwa dziko la Malawi pa Chizungu amanena ndi nation, kunena kuti ndi mitundu yosiyanasiyana inabwera pamodzi. Ndiye chifukwa kuti ni mitundu yosiyanasiyana, mitunduyo mchikhalidwe mwawomo akuyenera akhale oti agwirizane tisanafike kuti tikalolerena. Mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda anapereka ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha zomwe akuti zithandizire kutukula maphunziro atsikana m'bomali. Mwa ena omwe anali nawo kumwambo wa chaka chino wa Gonapamuhanya ndi mtsogoleri wa chipani cha AFORD a Enoch Chihana, gavanala wa chipani cha DPP a Christopher Mzomera Ngwira, yemwe akufuna kudzayimira ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM a Matthews Mtumbuka, mtsogoleri wa chipani cha NDP a Frank Mwenefumbo, komanso atsogoleri a chipani cha Malawi Congress, mafumu kuchokera mdziko muno komanso ena kuchokera mdziko la Zambia anali nawo pamwambowu, ndipo ambiri anapereka mphatso kwa Themba la Mathemba Chikulamayembe. Ndipo nkhani zathu ndi zomwezi, kumasanasiyane nayinso mitiyo yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP wadzudzula mchitidwe wokakamiza mafumu achilomwe kuimba nyimbo zotamanda ndale. Amalawi 62 mwa 100 aliwonse alibe malo abwino okhala. Ndipo mulipoti lathu lapadera, Esnat Tembo watifotokozera mmene anthu okhala kwa Chinsapo ku Lilongwe akuthetsera vuto logwiritsa ntchito ana. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Vayana Chunga, usiku wopambana.